Bai daw sara kaba langai mi naw bai htai ya rit ngu, ndai, anhte dut lu dut sha ni na matu i, ndai gat dut seng hpaw mi rai rai, kungzing dut ai mi rai rai, hpaw mi rai rai, ndai customer satisfaction ngu ai i, mari ai ni hpe, masha ni mungdan kaw gaw gara hku i, galaw ma ai, ga shadawn na Japan zawn re ni hkan gara hku, ndai mari ai ni hpe gara hku i, lailen hte grau mari wa hkra, hpaw ladat ni galaw ra shaw ra ngu hpe ma tsun dan ya rit. Customer satisfaction ngu gaw i, na na expectation hte na delivery rai nga. Na na product delivery, uma phone kaw pyi naw attribute kai law la i. Uma nang gaw ndai, ngu ga le, ndai daram expect da i. Nang bai deliver jaw dat ai gaw ndai ram rai jang gaw, satisfaction n rai sa. Uma na nang lusha seng sa i, nang sha mayu gaw gai i nga i, expectation i myit mada da lam ni gai nga. Hai ning ndai gaw na bai jaw ai jang gaw, service mung n kaja ai, n jap jap ai, jum hka ni rai jang gaw, ye, naw complain tai mat sai, ndai ram rai mat jang gaw, dai gaw satisfaction n nga sai. Satisfaction byin jang gaw, ndai loyalty de sa wa. Loyalty sa wa jang gaw, ndai gaw she ma grau law wa la ye, grau na ndai lu dut wa le, loyalty sa wa jang gaw. Dai majaw, laman na nang gaw expectation ndai ram sha nga n ga le ye. Adi ndai ni service gai kaja, ndai ram de lai mat sai nga jang gaw, da very satisfied rai sai. Very satisfied jang gaw, shi gaw, ndai si ba ye kaja wa lai, lungwi kaja wa, ndai grau na lu dut wa lai ye. Satisfaction gaw ndai si ba ye kanta da kana, ndai service sector hta nhtang grau grai yak ai, ye. Measure e grai yak ai. Uma ndai product chyum anhte gaw, ima, phone ni nga chyum ndai gaw nau, ndai attribute ni e. Adika ungma phone langai sa wa law. Ne, price ma reasonable re, e. Ndai shi na function ni ma nang ra hte kawti. Ya, customer satisfaction yu wa, e, ndai shi na service sector hta nga yang gaw, grau nna ndai tai ta na yak ai la ye. Uma evaluate galaw na yak ai. Uma nang ndai massage zawn rai hkan na ye. Nkau mi gaw hkum dip sha ye. Hkum dip sha ngu ga la ye. Nkau mi majoi sha dip ya ye. Rai timung, ndai employee ni n bung ai majaw rai. Employee ni ndai kalang gaw hkrak ai hte dip jang, ha nang gaw very satisfied. Hpa kalang gaw n hkrak ai ni hte dip jang gaw, nang bai satisfied bai n byin ye. Ma airline gaw bai yu lai yu ye. Airline na satisfaction myu mi ndai gaw. Ma shi gaw grau satisfaction uma ma ndai. Shi na airline wa ndai cleanliness ye, ndai san seng ai ni, lusha ni ye, bai na booking kaja ai ni ye, convenient byin ai ni ye, ndai guarantee jaw ai ni ye. Dai ni gaw ndai satisfaction attributes rai nga, effect ni. Dai ni yawng overall bai yu dat ya, overall satisfaction bai yu dat yang gaw, customer ni satisfy rai jang gaw, ndai si ba ye gaw, ndai airline gaw grau na ye, rawt jat wa na i, ndai wungwi ni grau kaja wa na i, hpa majaw loyalty ni grau law wa i. Bai nan ndai, uma satisfaction n byin sai i, complaint tat sai, uma ni, ndai uma booking hpe cancel galaw kau ya ni zawn zawn ai ni i. Rai jang gaw, anhte gaw hpa bai mai wa i, negative word of mouth nga i, dai bai byin wa. Negative word of mouth ngu gaw, ndai n kaja i, masha ni hpe htawn tsun wa i, ndai complaint tat wa ai. Dai hpe gaw negative word of mouth nga ai. Dai na ndai satisfy byin yang gaw, positive word of mouth, recommendation i, dai rai nga. Anhte gaw complaint tat ai wa hpe grau na take care galaw ra. Ndai research aya i, ndai customer ndai complaint tat ai ni hpe nang satisfy lu hkra lu galaw jang, shi bai recommend jaw wa, grau na manu dan ai nga i, dai research ni nga ai i. Dai majaw, anhte customer satisfaction lu na mahkau gaw, ya anhte hotel kaw na hkawt lai ye, i customer ni marum maram nga i, service mung atsawm n jaw, hkye n galaw i, ndai, warm de hkra n chye galaw la ye. Anhte gaw grai naw sharin la ra dai ban ndai, how to deal with custom. Ndai self team ni gaw ndai shawng lam kaw na rai nga ye, Ticket Fighter ni. Dai ni hpe anhte gaw atsawm galaw, ndai train ya yang kaja i customer, ndai service training ni jaw. Nan ndai hpa baw ra, feedback ni ma chye la ra, research survey ni ma chye galaw ra, na feedback box ni ma galaw da ra ye. Oh, dai yu. Ye. Dai n galaw da wa kai akyu rawng. Dai ajan beza. Ye, ajan beza dai. Nkau mi gaw, n kam tsun ai sha, myit kaw bang da na i nga wa ma na dai. Dan ni gaw, bai n sa u, n sa da, dai myit kaw bang da. Dai gaw wa sai. Dai majaw, dai hkum byin hkra, anhte gaw customer hte sesan e shalai ye, pa nat ra i ndai, dai gaw skill ma ra ndai, ndai masha shaga, sesan ye ni, friendly byin ni, dazeng lu lu ye, warmly lu lu re. Ndai gaw masha sai gup ma re i, dai majaw ndai hpe gaw, anhte gaw special training course ni nga i. Dai satisfaction byin sai nga jang gaw loyalty, loyalty ngu jang gaw ndai gaw sale increase rai wa sa i, increase ya wungwi gau law wa, business ma gau tsaw wa, share ni ma gau tsaw wa i. Dai majaw gaw, ndai si pwa ye hta pyi, customer is the king nga re gaw, bayin hpe tu wa, lawt lang jaw ai. Shut di pyi naw, ndai gaw, anhte gaw, ndai shi hpe i atsawm tsun na la i, atsawm tsun dan na, matsa hku n re sha i, atsawm tsun. Sen yum hkan si htu shut ai i, wora ni gaw, ndai ni gaw kaga bai rai masai. Satisfy wa, anhte ndai medical sector, service sector ni hta anhte grai naw ra law. Hpa majaw ya, anhte gaw si pwa ye jawng ni n nga shi, anhte kata gaw i. Customer ni hpe gara gaw deal galaw na ni i, training ni law law ra. Ngai gaw dai gaw grai galaw mayu re wa she ya, jawng pyi naw atsawm n lu hpaw, ndai gaw rai mat ai i. Dai hte ya tsun mayu. Mai sa, mai sa.